Mais ce qui va suivre risque de te surprendre. Voici comment ça a commencé. Au départ, le fou se promenait avec un bâton, menaçant tous ceux qu'il croisait. Tout le monde le connaissait pour ses vols et ses menaces. Il n'hésitait pas à frapper quand il le fallait. C'était son travail. Chaque matin, il se promenait dans le marché et prenait tout ce qu'il voulait. Pendant ce temps, le pasteur prêchait intensément dans la rue. Avec son micro et sa baffe, le fou se rapprochait peu à peu du pasteur. Pendant qu'il attaquait même les passants du quartier, juste parce qu'il en avait envie, il se rapprochait d'eux, quand soudain, l'un des messieurs qui mangeait sous un parasol, près du pasteur, l'aperçoit. Alors, rapidement, il avertit la vendeuse. Alors que le pasteur prêchait intensément sans arrêt, les autres profitent pour cacher leur nourriture avec des assiettes. Oui, l'un des messieurs arrête le pasteur et lui dit: le fou qui arrive est très dangereux, arrête de prêcher un instant et viens te cacher avec nous, sinon il risque de te faire du mal. Alors le pasteur lui dit: non, ne t'inquiète pas, Dieu est toujours avec nous. Le monsieur, choqué, répond: je t'ai dit, ce fou est dangereux. Mais le pasteur insiste et lui dit: tout va bien se passer. Même la dame lui demandait d'arrêter, mais le pasteur continue sa mission. Alors que le fou se rapprochait de plus en plus, une fois proche, il soulève son bâton et le trace au sol. Ensuite, il soulève la baffe du pasteur. Mais alors qu'il partait, le pasteur l'interpelle et lui demande: reviens poser la baffe ici, et maintenant. Le fou, surpris, se retourne avec un regard glaçant. Puis le pasteur se mit à prier en langue. Tout le monde autour était choqué de ce qui se passait. Le fou était sur le point de lui faire du mal, quand soudain le pasteur hausse le ton dans sa prière, et projette le fou au sol. Le démon qui était en lui disparaît aussitôt, car il est devenu fou après qu'on lui a lancé un sort. Une fois réveillé, il n'était plus fou, et tout le monde autour était choqué.